Kakipah e, nabonchauvin kangailutna, kajanna, sangpen chibai kahin bol e. Chule, kei jong nataonau jalin kamit hi khangtou jep jep in aumin. Tichu phat masa lai chun kakibol til chun spec kalahdoh le kamit hi apulin. Tun vang kalahdoh jongle neokhat kahah thei tan, tichu ahadoh jep tan, hiche hi taona neijui jal u ahi jeh in, kakipah in, hiche ka video eivetpi a, eijui ho le, taona in kop ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin chule, nangho jouse jalin Pathen kahin thangvah in ahi. Market kagaphahna video kahin vetsah ding ahin, hiche masang chun, 2018 June lha chun tribal market hi kagapha in, kasei bangin, phat masa kasei bangin tu kaumna toh hin tribal market hi naicha ahin. Hiche 2018 chu kalhahsam laitah ahin. Hijongle, dindoh a che ding kathanop jeh chun kajinu, kaloinu toh hin, lhasam tah chun tribal market hi jan khat kagapha lhonin. 2018 kasumil pon June lha ahin. Hia chun, kanung kama kihelou khopma lhasam kahin. Hijeh chun kalhahsamna chu, nilhah lang jan lang ma ahi jeh chun, mu athim tah jeh chun, miho chun jukham jong eihisah maithei untin, kei chu lhasam tah a che kahi jeh chun, kanung kama jong kihelou chun, ham ham chun kaki-eng bolin tribal market kagapha in. Kajinu chun eikipapi dan chu, aji lupna alum khat in lungchang hutuma chu, tribal market gei kagakilhonpi chu, kajinu chu kipah mama jeng ahi. Ahivang chun mihon kasei banga chu jukham jong eihisah jong hintin, mi ni hin hatah in einuisat in. Hiche einuisat chu kimi hin apun alheh jengin, amaho adam selsel man uva, nanuisat uve tin alunghangin, kei chun kajolin, min jukham eihisah jong beilam ahi ti chun, kana lhemin. Hiche chu, kasei lona chu tun, Pathen in kahinkho akiledoh sah kit in, janhi chun kipah tah in tribal market, kajinu toh hin kagakilhonin, chai jong kadon bom lhonin, chule, bazar na chun, adei dei kavetsah in. Adei dei kachopi ho lou vangin, adei ho kahin vetsah in, ama kipana ding hi dingin jong kagelin, ajeh chu masanga lhasam tah a che kahi jeh in, tun hattah in kagache jouvin. Hiche chu, tribal market kache kavetsah masanga kahin sei hihen lang, chomcha video ana ve nalai dingin kahin tem uve. Kajinu kipah lheh inte ti kasei ahi talhonin, abana hin, kajinu hi, khat le ni in nasam apha e, ati jin. Asam phat thu ho jong asei jin. Ki advertise na chu ahipon. Asam jong hi vele chun hiche hi na. Asam hi, tamtho na chu min asei hih na mauvin. Kipa umin, hiche kahin vetsah tan. Asam thu a jong hin, Pathen thu a kakalsonna ho, nute camp ham, ahilouleh thil jat chom chom a, kakimanchahna ho a hin, seidohna ding phat lemchang ahung um tengle, Kimi sam thu jong hi kasei jin. Tunin jong, loi le pai te ho hetthei dinga kaseidoh nom chu, nupa ho ikilungset diu ahi, ikingailut diu ahi. Chule, nupa ho ithusim u hi, ichaten, ahilouleh midangin ahin vet jongle, ahin jah jongle, kitilkhouna thei tah a, hinkho thusim hi isem diu ahi, ti jong kahin tep nom uvin, Kimi sam chungchanga kasei nom hi ahile, kahung pengthah til chun kasei bangin gentheina tamtah kahin thoh in, phat masa chu bongnoi cha kana don uleh, kahung pengthah phat in, natoh ho jouse hung lamdangin, sum hol pai holna ho jong achom ahung hi phat in, gentheina kiti khat ahung lut tan. Hiva chun, bongnoi cha kidon jou talou tekah a chu changang hung kidon. Hita chu kimanchahna ho jouse hung lhasam ta. Eibouvin ti chu Kimi le naosen, atehsen, kanu le kapa jong damthei hilou. Hitia chu neh le chah chu ulong puma kahin hol phat chun ahung lhasam tan. Du le ngai jong ahung kine jou lou phat ana umin. Tu chun mi akiphah lou vangin Pathen jalin ninglhingin akiumin. Hijeh in jong Pathen kathangvah in, kathangvah in, chule achesa hinkho kasut ding ahi jeh in. Kimi hin nikhat hi sa ana choi intin, lou lama chi le hal kapoh lai ahin, kahung kile hin same eina honpeh in. Hichun hoilanga nalah ham kati le, ama chun lunghang lou dingin eijolin ama hin. Hia ahin seidoh chu, meilhei khat in kasam hi, adeicha mama, ajut lele phat a chu kana joh a, sa kana choh ahi, atin. Hiti thu asei lai chun, ken jong kipah tah in vang kana nan, ama masanga chun. Hijongle, mihem in lung nachim louna tamtah kana nei in, Pathen koma kagenthei laitah, kataona Pathen in asangin tun, hinkho kiledoh kit in ama jong alungmong tan, hiche hi Pathen thangvahna thua kahin sei a, ikitilkhouna diuva kasei ahin, hichu thil jat chom a igelpeh lou dingin jong kahin tem uvin, hiche laitah a Bible chang kapansah nom chu, Labu Psalm number 15 chang 15, nagenthei teng hung tauvin, nahuhhing ingting, neivahchoi ding ahi ati. Loupina Pakai chang hen lang, tunin, hitobanga kingailutna kana kivetsah to lhon. Ken jong kajo chana kajinu a dinga, ka insunga dinga pan kala ahin, kabol thei kalval, metui khat jong kana choh jou lou phat chun, Kimin jong alungsetna eina vetsah in, angailutna eina vetsah in, asam ana joh a, me ana choh chu kapuna in, tunin ama koma kasei chun, nasam hi nache lou ding ahi tia chu, ama koma hi kasei ahin. Hichun tunin Pathen kahinkho kiledoh sah dan hi video chomcha kahin sem ahin, phat masan tribal market lhasam tah in kagalhung in tun Pathen jalin, kamit langkhat jong kho muchen in, hitichun hattah in, masang toh te dingin hattah in, tribal market kagalhung in, hijong chu kahin vetsah in chule, sam chungchang thu kachena khat le ni a kasei ji, nupa ho ikingailutna ikivetsah ding, hiti pa hi kahin sei ahin, kakipah in, achaina pen a, Kimi ipachat u le ama chunga kipa thu isei u toh lhon a, Bible chang kasimdoh nom chu Proverb Thuchih bung 31 chang 28, achaten achunga kipana thu jeng asei khum un, ajipan jong apachat lheh jenge, loupina Pakai chang tahen. Hiche hi Kimi dingin isimpeh uvin chule inam sunga nute ho, numei ho, kitilkhouna hitahen lang, ikihoulim nau, Pathen in ibonchauva dingin phatthei ibohpeh uvin tin next show teng le, hiche sanga hoijo le phajo a ikimuto theina diu lampi khat kahin gongin, hiche chu Thanglen Taithul kitin, jani i vlog uva comment ahin bolna a chun 46K jong lhing ahitan, question answer khat jong, thudoh le kidonbutna khat jong hin bol le chun pha ham ti ahin seina a chun katha anomin. Hichun, ikitilkhou theina diu, keia kona nahet nom ho, hiti ho doh nom nei na um uleh anoiya comment hin bol un lang, next show teng le hiche comment ho chu donbut thei chan hung kive a, hung kidonbut ding ahi jeh in, nadoh nom, nahet nom ho anoiya comment a question nahin bol diu, hiche chu ken kan donbut ding hin tin, hiche next vlog ana ngah u hitin, kipah le thanom tah a, tahsa damsel a, hiche ka YouTube channel a ikimuto kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.